Bueno, yo quiero agradecerle a la empresa Avanza que nos hacen publicidad, porque yo quiero decir que la publicidad que Vigo hace de la Navidad, en ella no gastamos un céntimo. ¿eh? Nosotros no dedicamos un céntimo a publicidad. La publicidad soy yo en las teles, eh, es la atención a los encendidos y la atención permanente a Vigo, y la publicidad es que todas las ciudades de España, cuando encienden luces, dicen que quieren ser como Vigo. Esa es la publicidad. Estamos teniendo una parte muy importante de afluencia desde Portugal y fluencia internacional muy notable. Bueno, pues eh, la empresa Avanza, la que gestiona los autobuses de, de Vitrasa, eh, nos deja gratuitamente tres autobuses vinilados que eh, llevan eh, rotulado Navidad de Vigo, la mejor del mundo. La línea Madrid-Vigo, la línea Madrid-Salamanca y la línea Madrid-Valencia. é publicidade gratuita que recorre todas as carreteras de España eh, en estas zonas e, portanto, eu se lo agradezco moito a Avanza. Le agradezco que nos permita, já lo hicieron outras veces, Ya otras veces pusimos anuncios de Vigo Patri de, de CIES Patrimonio de la Humanidad en la estación de autobuses de Madrid. Y, por tanto, siempre el gesto de la empresa avanza, la que gestiona los vitrasas eh, con la ciudad. Bueno, Y hablando de autobuses, pues el Gobierno de España sacó ayer unas normas y, y las normas que sacó el Gobierno de España eh, significan, dadas las condiciones de la subvención municipal, o sea, no, a, no a la empresa, nosotros a la empresa no le damos ni un céntimo, ¿eh? nosotros subvencionamos los viajeros, los billetes de Vitrasa, pues significa que los billetes de Vitrasa de la Paz Vigo... siguen costando 62 céntimos. Se mantiene la ayuda de 0,51 céntimos que paga el Concello de Vigo y de 0,27 céntimos que paga el Gobierno de España. El precio del autobús sería de 1,40. Aquellos que usen la Paz Vigo pagarán 0,62, de los cuales é eh, El ayuntamiento hasta 0 hasta 1,40 el ayuntamiento les subvenciona 51 céntimos y el gobierno de España 27 céntimos. A los estudiantes eh, les costará con la paz Vigo 0,60 el consejo de Vigo les subvencionará 54, 54 céntimos y el gobierno de España 26. Universitarios el consejo de Vigo les financia. 0,73, 73 céntimos, y el Goberno de España, 20 céntimos. Y social el, les costará 48 céntimos, e eh, el concello les subvenciona 71 céntimos y el Goberno de España, 21. Por tanto, yo le quiero agradecer muchísimo ao Goberno de España la renovación de la subvención a los autobuses urbanos de Vigo. Se lo quiero agradecer muchísimo. Porque, fijaros moi bien, en lo que acabo de decir, Billete pas Vigo, subvenciona Concello de Vigo, Gobierno de España. Estudiantes, subvenciona Concello de Vigo, Gobierno de España. Universitarios, subvenciona Concello de Vigo e Gobierno de España. Social, subvenciona Concello de Vigo e Gobierno de España. Xunta non aparece para nada. La Xunta non subvenciona ni un céntimo de los billetes de los autobuses urbanos de Vigo. El Gobierno de España, sí. ¿eh? El Gobierno de España, sí. El Gobierno de España, En, el, en la Paz Vigo, en el, la más habitual, subvenciona 27 céntimos. Por eso los ciudadanos con la Paz Vigo solo pagan 0,62, porque el Ayuntamiento le subvenciona 0,51 y el Gobierno de España 0,27. Y por tanto, en lugar de pagar 1,40, que es lo que cuesta el vitrasa, pagan 0,62. Subvenciona Ayuntamiento de Vigo y Gobierno de España. Siunta de Galicia ni está ni se le espera. Y Partido Popular en vigo ni está ni se le espera. e candidatos e candidatas del Partido Popular en Vigo ni están ni se les espera. Esta é es la realidad. Esta é es a realidad desta ciudad. Gobierno de España, Concello de Vigo. Y habrá máis novedades. Habrá máis novedades con respecto a los autobuses. Pero por ahora nuestro agradecimiento porque los billetes con la paz Vigo en Vigo seguirán costando 0,62 céntimos. 62 céntimos, 0,62 euros, e subvencionan 51 céntimos el Concello de Vigo e 27 céntimos el Goberno de España. Nuestro agradecimiento ao Goberno de Pedro Sánchez. E a partir de aí, a vuestra disposición.